jo apak langkah. Mulai rami, onde samalam tua. Bacarai banyak bangga ari nan takana. Ai batamu indak nan kanduang, oi dapek lamo. Tinggi nan malayang, siang urang di sawah. Uda kok indak pulang, kasuak lagi ingin sabalah. Tinggi nan malayang, siang urang di danau. Uda kok indak pulang, kacari ka lapiak gurau. Lanjut. Pasan dari Bang Ari, bapasan kabake Iya, kalau Bang Anci ka dikatokan, dek nyo lah rindu jo Iya sajo ko mah mako tibo di siko. Kalau indak, baalah mangatokan, tapi tingga je lah dek Iya agak sanabu. Pasan dari Bang Anci. Lanjut. Sudah, kita sanabu. Pasan dari Bang Anci, Cimel manikam sanabu. Pasan dari Haji Sek, dipapanjang lagu nan iko, batanyo saketek dulu ka bakeh Mak Etek, bagurau tanyo baulak, apo kirangan nan tajadi Mak Etek, sabab kaba ari tu lagu pulo kami mancaliak agak lain corak malam kini. Lanjut. Sabanta dulu, Jun. Kok itu, itu iyo tu, Jun. Baa tu kok itu nan biasonyo. Kalau Yanti Singkarak nan badendang, patuik pitih tak ka laku dek Mak Etek ko. Tapi tak ado Yanti Singkarak. Caliaklah, batuak baa lo dipikia dek batuak urang sudah kamalangan lai juo nampak. Baa Mak Etek nan patah sumangaiknyo, nan badendang marakan sajo malam ko. Kok cubo ado yayang mamak di siko, mungkin lai semangat mamak ampek limo. Tinggi nan malayang, diam urang di tapi. Uda kok indak pulang, dapat laki ciek lai. Tinggi nan malayang, diam urang di tapi. Uda kok indak pulang, tapi nandok dek patek. Sabanta dulu. Iya, pasan dari Datuak Layang, bapasan ka bakeh Lia. Lia, nak jaleh bana dek Lia siang bari tarang babulan. Kalau dunsanak awak nan duduak di muko, ko nan sabana sarunai Minang. Tolong sangkuikan di ujuang pantun, Lia naiak. Dek lalam mamak indak basuo. Malam kini dek mamak lai datang. Di balah hati sarunai Minang dak taibo. Ai dulu baduo, andai dak kini lah surang. Tinggilah malayang, titian urang di danau. Layang indak pulang dicari di lapiak gurau. Tinggilah malayang, titian urang di tapi. Uda indak pulang dari siko ka paranti. Ai malam kini, malam kini kito bagurau. Ai di jalan nan bana bangari tampek. Kalau lah Bang Ari. Dari Bang Ari, kan sudah dipapanjang lagu tadi ko. Dari Bang Ari, sairing jalannyo Bang Haji, kan sudah dipapanjang lagu tadi ko, bapasan ka bakeh Iya. Iya, saketek pasan ka bakeh Iya. Baok-baok ajo lah Pak Waka di ujuang pantun Iya. Sabab ka baa dek itu, nak sanang bana ati baliau samalam ko. Lanjut. Eh, dangakan gurau, eh, gurau sampai salasai. Dari Talawi Pak Waka lai datang. Eh, minta sisumeh Pak Waka agak tigo lanai. Eh, untuak ka jimek, ka jimek pai barendang. Dan memang caliak bana angkak ni malengah. Eh, di siko ati balanci lampu kaibo. Mancaliak kanduang deda, oi, kanduang kasa. Oi, iman nan tajada, intan lima lakaro. Iyolah, saketek, Bang Haji, saketek tadi bari bacacah, banyak dibari babuak. Kini baputa lekok baliang-baliang. Tapi basuo manuruik pituah di nan tuo, baibaraik mandi ka picuran, tantu nan dahulu kito dahulukan, kecuali batas. Kini nan partamo batas dari Damen Bagurau USA basato rombongan, batas 20.000, sasudah tu dari Dapidal batas 50.000, lagunyo Saribu Minang, batas 50.000, tapaso nan 50, kito angkek dulu, basaba Damen, sabanta kan indak ado Damen. Kito angkek kandak dari Dapidal, lagunyo Saribu Minang, batas 50.000. Lanjut. Izin naiak partamo. Iya, iya, iya. Pas. Bapasan damen di siko, bapasan bakeh Da Pidal. Pucuak dicinto nan tibo, sumua digali aia datang. Sabab ka baa tu, lai urang rumah awak nan naiak partamo. Lanjut, urang rumah, damen naiak. Sasudah di lagu Saribu Minang, kito angkek kandak dari damen 20.000 patah juo, bakandak lagu Surambi Aceh, urang rumah awak jo cek lai naiak. Pakai rau. Malam nan indah tapi Alang indak tatabangkan, dek kiki indak talayokkan. Jauah rantaunyo nak rang Minang, di baliak pulau aso duo. Ai malang ai. Malam nan indak tapiciangkan, siang nan indak tatalaikan, ranah Minang maoi, tabayang juo. Musrik. Pasan dari Damadin Mudo tu, Sutan. Pasan dari Damadin Mudo, dek etongan tabayang-tabayang sabanta ko. Dek bango rambatan tabayang pulo minda kayu tanam. Dek Haji Sek, si M ka balakang dek dulu tabayang. Iyo gaji tibo dek Haji Sek. Kalau dek bango rambatan minda kayu tanam nan tabayang. Tibo dek Haji Sek, si M ka balakang tu nan tabayang. Ganjia-ganjia sajo Damadin, nak tahu-tahu sajo Damadin nasi urang, eh. Hah? Oh, Damadin Mudo. Kalau si M tu adiak ipar ambo tu Damadin Mudo. Tanyolah ka Haji Mita kalau indak. Adiak ipar ambo tu mah. Lanjut. Ndak basobok nada ni bahaka Da Pidal. Kok dituka sabagai saketek lai. Di kandak Da Pidal nyo, alat ni. Tuka lagu ni ko. Kalasik. Koto Tuo Caruak cek lai dulu. Batabuah Koto Tuo Caruak cek lai. Tadi lah. Alah. Biaso, satunyo kandak babali pintak palakuan, tapi kok ado juo nan lain, nan lain, ya, kan? Koto tuo urang duduak, raso-raso ni dapek. Mangaku. Iyo, koto tuo caruak lah. Kalau itu koto tuo dimintak, kok tak tagamah nak dengan awak. Tapuang-puang salah. Baru jadi, jadi, DJ. Bawo. Pasan dari Pak Wo Rapatan, bapasan ka Malin Mudo, sabananyo awak tahu, Malin Mudo nan kecewa, sabab ka baa jo baitu, Tichan ndak jadi naiak, mampeh lansuang nyo ka Pak Wo. Pak Wo nak manga nan nyo bawa lembanan. Iyo dah, Malin Mudo. Om, tunggu sabanta dulu. Ambo kan bantuak bujang pamenan. Ambo ko kan bantuak bujang pamenan. Bapasan Tichan masuak SMS-nyo, caliak adiak-adiak awak saketek, bah. Itu kok kamari, ambo. Dek itu kok kamari, ambo. Kalau ndak, ndak kamari, ambo. Ambo pi mancaliak adiak-adiak ambo sajo kamari. Lanjut. Laki kan labiah baik dah. Oh. Indak dia orang balagu kah? Nah.